Jedan bend, jedna priča, jedna celina, jednina. Dobar dan, dobri moji ljudi i dobrodošli. Kao i svake srede, ni ove srede ne radim video blog i ne radim recenzije albuma. Međutim, ovog puta na meniju su dobro poznati Goblini. Punk rock sastav iz Šapca, Batenice, Beograda i posvuda. Meni je izrazito drago što sam imao jednu malu ulogu u stvaranju ovog albuma, ali za mene vrlo veliku, jer imam veliko i enormno poštovanje prema ovom bendu, prema njihovom načinu rada i svemu što oni predstavljaju. To je jednom rečju jedna energija, jedna priča, jedna poruka, jednina. Baci oko, baci uho, vredno je.